Belajar angka-angka dalam bahasa Sasak. Pada kesempatan kali ini, kita akan belajar cara melafalkan angka dan operasi hitung dalam bahasa Sasak. Sekeq atau sopoq. Due. Telu. Empat. Lime. Enem. Pituq. Baluq. Siwaq. 10. 11. 12. 13. 20. 21 atau 21. 22 atau 22. 25 atau 25. 30. 31. 32. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 100. 110. 120. Karo belah. 200. 300. 500. 505. 550. 500. 1000. 2000. Lime teromboq lime pade dait 10. Pituq tekurang lime pade dait due. Lime kali lime pade dait 25. Baluq bagi empat pade dait due. Cukup sekian dulu pelajaran bahasa Sasak kita kali ini. Mari kita terus menjaga dan membudayakan bahasa Sasak. Mohon maaf atas segala kekurangan. Matur tampiasih.